Awˬ lawn peu teˇ g'aˇ le le htaꞈ tawˇ yaw leh awˬ hk'e, laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ le. Video chi teˇ maˬ te tawˇ taˍ ve leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui yaˇ nehˬ yaˇ nu teˇ hpaˍ a shu yawˇ ve chaw ceuˬ hk'awꞈ caˇ ha caˇ ve awˬ liˇ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a henˇ shiˍ piˇ tuˬ ve awˬ pon te tawˇ taˍ ve yoˬ le. Leh teˇ ceuˬ g'a k'oˆ ve law k'o, yaꞈ nyi Laˇ huˍ chaw ceuˬ awˬ hk'aw lo a shu yawˇ ve daꞈ ve awˬ heꞈ awˬ liˇ teˇ hpaˍ htaꞈ nyi ma cawˬ leh, hk'a dehꞈ g'a haꞈ shaˉ tuˬ ve awˬ pon dawˇ law leh te tawˆ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi le, awˬ lawn peu ha lehˬ jaˇ tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, awˬ hk'e awˬ viˉ paˍ htaꞈ g'a mawˬ daꞈ leh awˬ hk'e, ngaˬ hui Laˇ huˍ ve chaw liˇ vaˇ liˇ teˇ hpaˍ htaꞈ na laˇ gaˇ ve yoˬ le. Hk'awꞈ caˇ ha caˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ awˬ hk'aw lo hk'awꞈ caˇ ve hk'awꞈ lonˉ hk'awꞈ ehˉ k'oˆ ve chi hk'aˬ hk'e ve k'oˆ gaˇ ve leh naˍ tcuhˉ kuiˬ chi. Hk'awꞈ lonˉ hk'awꞈ ehˉ k'oˆ ve lehˬ, oˇ htaˇ hawˉ hk'aˆ maˍ bawˆ k'ai leh, hk'awꞈ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, hawˉ hk'aˆ hk'awꞈ maˇ g'a caˇ ce, maˍ bawˆ k'ai ve, hk'awꞈ caˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ yawˇ gaˬ la ve yoˬ. Yawˇ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'awꞈ awˬ suhˉ k'awꞈ caˇ cawˇ chi maˍ bawˆ paˍ maˇ g'a caˇ sheˍ k'oˆ ve pa taw, teˇ pawˆ tiˇ jaw k'awꞈ teh ha leh, teˇ pawˆ hk'awꞈ ehˉ teˇ pawˆ k'awꞈ caˇ ve yoˬ. Leh awˬ hk'e teˇ ceuˬ, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ k'aˬ hkeuˆ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chi nawˬ meuˆ ve teˇ hpaˍ k'a cawˬ k'oˆ ma, awˬ hk'awˇ oˇ ve leh a shuˍ daꞈ laˇ na, tcuhˉ kuiˬ cawˬ laˇ awˬ hk'awˇ ve, nawˬ meuˆ hk'awˇ ve. Nawˬ meuˆ hk'awˇ chi cawˬ ve, tcuhˉ kuiˬ laiˉ ceuˬ cawˬ ve. Chi teˇ tehˉ k'o, heh hpawˇ heh htu ve, heh k'awˇ ve, heh meuꞈ ve, ca g'uiꞈ ca jawꞈ ve, oˇ hk'e te hk'eˆ k'ai ve leh, nawˬ teˇ g'aˇ g'aˇ k'aꞈ hk'eˆ gaˇ k'o, shehˆ hk'awꞈ g'a hk'eˆ ve. Shehˆ hk'awꞈ hk'eˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, vaꞈ oˉ k'oˍ shiˍ awˬ leh meuˇ teˇ hk'awꞈ shehˆ shiˍ g'a te ve yoˬ. Laˇ huˍ ve awˬ liˇ shehˆ shiˍ g'aw ve gaˬ k'o, shehˆ hk'awꞈ maˇ k'awꞈ gaˬ k'o, yawˇ k'aꞈ maˇ k'awꞈ hk'eˆ ve. Meuꞈ ve vaˇ leh hkuiˇ la g'a caˇ g'a dawˬ k'o, shehˆ hk'awꞈ gaˬ k'o yawˇ k'awꞈ hk'eˆ ve yoˬ. Maˇ hkuiˇ k'o maˇ te-oˬ. Awˬ liˇ k'aꞈ hk'eˆ ve kaꞈ chi hk'e cawˬ ve yoˬ. Leh nawˬ meuˆ ve kaꞈ vaꞈ oˉ k'oˍ teh ve k'oˆ leh, oˇ ve hk'aˇ oˇ ve teˇ hkawˇ cawˬ ve, k'aꞈ hk'eˆ hpawˇ te ve le. Hk'e ve pa taw leh Laˇ huˍ k'aꞈ hk'eˆ hpawˇ te ve awˬ tehˉ oˇ cawˬ ve, nawˬ meuˆ ve kaꞈ awˬ hkawˇ pa ve cawˬ ve. Leh awˬ hk'e ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ hk'awꞈ caˇ ve awˬ hk'aw lo meh, teˇ hk'aˆ leh awˬ hk'e teˇ hk'aˆ k'aꞈ ciˉ caˇ ve chi, awˬ yanˇ maw ve chi maˇ shuˍ daꞈ lawˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o awˬ hk'e 10 nyi te, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o awˬ hk'e awˇ ngaˇ nyi te, teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o awˬ hk'e nyiˇ shehˆ nyi k'aꞈ te ve kaꞈ cawˬ lawˬ. Chi hk'e ve meh chi hk'e te k'aꞈ hpehꞈ a ve laˇ hk'awꞈ caˇ ve chi. Chi ve k'o, ngaˬ hui teˇ hk'awꞈ ma ve hk'aˆ yaˇ lawˬ yaˇ hk'a peu-eˬ kuˬ peuˬ leh jeˬ daꞈ ve yoˬ. Jeˬ daꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, hk'aˬ nyiˇ nyi caˇ tuˬ le k'oˆ k'o, 10 nyi k'o 10 nyi, 12 nyi k'o 12 nyi chi hk'e te shawˍ ve yoˬ. Hk'aˆ yaˇ cawˬ ve yoˬ. Yawˇ hui hk'aˬ maw caˇ k'oˆ k'o, yawˇ hui g'a law piˇ ve, meuˬ caˇ vaˇ caˇ paˍ yawˇ hui leh le. Hk'e ve pa taw leh, a ciˉ maw chaw caˇ chi hk'awꞈ k'oˆ ve k'o, a ciˉ maw chaw 12 nyi laˇ hk'e caˇ ve yoˬ. Maˇ heˆ k'o, 10 nyi k'o 10 nyi, hiˉ nyi k'o hiˉ nyi, maˇ heˆ k'o awˬ ceh maˇ cawˬ kaꞈ maˇ hpehꞈ ve mehˍ. Oˇ hk'e ve laˇ. Leh hk'awꞈ caˇ chehˇ ve awˬ yanˇ chi ve awˬ hk'aw lo chi ngaˬ hui kanˉ te aˉ hpehꞈ laˇ? Maˇ hpehꞈ, maˇ te hpehꞈ. Chaw law maˇ shuˍ ceˇ. Te leh, hk'awꞈ chi aꞈ te ve k'o, kanˉ te maˇ hpehꞈ ve. Kanˉ te chi kaꞈ te maˇ hpehꞈ. Chaw mawˇ lehˬ tawˆ leh hk'aˆ chi awˬ hk'aw guiˇ ve lehˬ hpehꞈ ve. Hk'aˆ awˬ baˬ tawˆ leh kanˉ ca te ve maˇ hpehꞈ. Leh yaˇ teˇ hpaˍ k'o ngaˇ ca caˇ ve hpehꞈ ve, maˇ haˉ hpehꞈ g'a k'awꞈ la ve. Haˉ k'o, chaw paˇ haˉ hpehꞈ ve. Mawˬ jaw a mehˍ. Chi hk'e ve kaꞈ mawˬ jaw ve. Yaˇ ca haˉ tcuh leh yawˇ teꞈ chiˉ maˇ heˆ, yawˇ maˇ heˆ k'o k'oˆ ve ce, yaꞈ hk'aˇ hpehꞈ ve mawˬ jaw ve. Hk'e te te maˇ peuˬ. K'awꞈ ceh chi maˇ g'awˬ baˬ ceh k'o, kanˉ maˇ te. Hk'awꞈ ceh caˇ ve yoˬ. Teˇ nyi teˇ nyi k'aꞈ hk'eˆ hpawˇ te leh hk'aˬ maw te gaˇ kaꞈ yawˇ hk'aw yaw ve. Kanˉ lehˬ maˇ te-oˬ ve. hk'awꞈ caˇ ha caˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ awˬ nyi ma htaꞈ na laˇ gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, awˬ hk'e ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ awˬ hk'aw lo hk'awꞈ caˇ ve tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui Laˇ huˍ chaw ceuˬ htaꞈ dawˇ nawˇ ve yoˬ le. Leh awˬ hk'e na laˇ gaˇ ve chi awˬ hk'e, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ chi hk'awꞈ caˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'aˬ ve teˇ yanˇ, hk'aˬ ve teˇ haˍ pa htaꞈ taˍ leh awˬ hk'e ngaˬ hui hk'awꞈ caˇ ve a taˍ loˍ ve te ve le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ hk'awꞈ caˇ ve awˬ yanˇ lehˬ le, daꞈ jaˇ ve hk'awꞈ suhˉ nyi teˇ shawˉ k'o, ha pa suhˉ teˇ nyi teˇ haˍ pa htaˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ hk'awꞈ peꞈ nyi kaꞈ g'a te aˉ ve le. Hk'awꞈ peꞈ nyi k'o, 31 nyi 12 haˍ pa htaˇ ponˬ laˬ ve teˇ hk'awꞈ le. A ma te le k'oˆ k'o, G'uiˬsha bon pa taw leh ngaˬ hui htaꞈ g'a caˇ g'a dawˬ chehˇ sha cawˬ sha tuˬ ve awˬ hk'aw le, yawˇ nyi shaw haꞈ shaˉ laˇ ve leh ngaˬ hui yawˇ htaꞈ kaꞈ awˬ bon uiˍ hk'awꞈ piˇ ve lehˬ, hk'e te k'o, 31 nyi 12 haˍ pa htaˇ teˇ nyi htaˇ k'o lehˬ, hk'awꞈ peꞈ teˇ nyi hpehꞈ ve le. Hk'awꞈ suhˉ nyi k'o, ha pa suhˉ teˇ nyi lehˬ, ha pa suhˉ teˇ nyi teˇ haˍ pa htaˇ hk'e k'ai ve le. A ma te leh ngaˬ hui hk'awꞈ caˇ htaˇ a ma te gu hehˇ le k'oˆ k'o, a lawˉ peuˇ htaˇ gu hehˇ ve lehˬ, g'aw lawˉ hk'awꞈ maˇ caˇ htaˇ kaꞈ g'aw lawˉ teˇ suhˉ htaˇ kaꞈ gu hehˇ taˍ ve yoˬ le. Teˇ hpaˍ k'o, vaꞈ maˇ cawˬ ve k'o, vaꞈ g'a ca ve le. Awˬ hpfuhꞈ teꞈ tuˬ ve caˬ hk'a teˇ g'uiˬ suhˍ g'a ca cawˇ ve le. Nyoꞈ teˇ moꞈ g'a chi hk'e le awˬ hpfuhꞈ teꞈ tuˬ ve hk'aw g'a ca cawˇ ve le. Hk'e te hk'awꞈ suhˉ nyi awˬ zuhˆ daꞈ jaˇ ve lehˬ, awˬ zuhˆ uiˍ jaˇ ve teˇ nyi lehˬ, hk'awꞈ suhˉ nyi teˇ nyi วันที่ 1 k'oˆ ve le. Laˇ htaiˇ hk'aw k'o, Laˇ huˍ yaˇ k'o ha pa suhˉ teˇ nyi leh teˇ haˍ pa htaˇ co teˇ nyi htaˇ ve hk'awꞈ suhˉ nyi teˇ shawˉ shawˍ leh hk'awꞈ taꞈ caˇ k'ai ve k'o le. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ na laˇ gaˇ ve chi awˬ hk'e, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ awˬ hk'aw lo hk'awꞈ caˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'awꞈ cehˬ k'oˆ ve cawˬ ve yoˬ le. Laiˉ ti laiˉ kaˬ laiˉ hk'aˆ a kuiˉ cehˬ teˇ hpaˍ ca yuˬ leh awˬ hk'e hk'awꞈ cehˬ te ve. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma pa taw leh awˬ hk'e a kuiˉ cehˬ chi yuˬ leh te ve le, tcuhˉ kuiˬ hk'aˬ hk'e cawˬ le. Eˬ le, awˬ bon daꞈ ve yoˬ. A viˉ paˍ nawˬ na laˇ ve tawˇ hkawˇ chi teˇ maˬ kaꞈ le, Laˇ huˍ yaˇ ve hk'awꞈ caˇ ha caˇ htaˇ hk'awꞈ cehˬ ti ve k'oˆ ve chi ve le. Maˇ heˆ k'oˆ leh suhˆ cehˬ lehˬ maˇ jaˇ ve, suhˆ hpaꞈ awˬ hpaꞈ nawˉ ve chi ve kaꞈ awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ lehˬ maˇ jaˇ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ Laˇ huˍ yaˇ chi aˬ htoꞈ ma te leh htawˇ cehˬ chi yuˬ laˇ leh ti ve le k'oˆ law k'o, htawˇ cehˬ law k'o, naˍ baꞈ teˇ awˬ hpaꞈ maˇ hoꞈ eˍ puiˉ le, awˬ cehˬ kaꞈ maˇ nawꞈ eˍ puiˉ le, hk'e awˬ shiˉ kaꞈ maˇ pa puiˉ le, hk'e te k'o awˬ hpaꞈ kaꞈ maˇ la ve maˇ jaˇ le. Hk'e te k'o awˬ tu tu a ve htawˇ tu tu a laˇ k'o hk'awꞈ caˇ ve k'oˆ ve pa taw leh le, htawˇ cehˬ yuˬ e laˇ leh Laˇ huˍ ve hk'awꞈ cehˬ nawˬ meuˇ k'aꞈ hk'eˆ tuˬ ve, awˬ hkuiˉ peuˍ taꞈ tuˬ ve te ve le. A ma te le k'oˆ k'o, htawˇ awˬ tu k'o Laˇ huˍ yaˇ ve dawˇ hk'aˇ cuˇ zuhˬ biˇ la piˇ k'oˆ ve le. Hk'e k'o htawˇ ve awˬ hpaꞈ k'o le, Laˇ huˍ yaˇ chaw ceuˬ maˇ la piˇ k'oˆ ve le. Hk'e te leh htawˇ hpaꞈ hk'e le maˇ leh pfuhˍ ve hk'e le daꞈ leh pawˇ teˇ nyi mawˬ ve hk'e le, ngaˬ hui Laˇ huˍ ve veuꞈ kaˇ, Laˇ huˍ ve chaw ceuˬ awˬ maˇ mehꞈ tuˬ ve, Laˇ huˍ ve tawˇ hkawˇ shaˉ hk'aw maˇ g'a leuˇ tuˬ ve, maˇ g'a shuˉ k'ai maˇ g'a maiˉ k'ai tuˬ ve awˬ pon, ngaˬ hui dawˇ nawˇ leh htawˇ cehˬ chi ve yuˬ leh hk'awꞈ cehˬ te ve k'o naˉ le. Leh awˬ hk'e shehˆ maˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ hk'awꞈ caˇ ve tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'awꞈ caˇ ve awˬ hk'aw lo hk'awꞈ suhˉ lonˉ nyi tehꞈ k'oˆ ve teˇ nyi cawˬ ve yoˬ. Hk'awꞈ suhˉ lonˉ nyi oˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma aˬ htoꞈ ma g'a te ve le, aˬ htoꞈ ma g'a k'a ve le ngaˬ hui, leh awˬ hk'e aˬ htoꞈ ma g'a te cawˇ law le, oˇ ve teˇ nyi awˬ hk'aw lo naˉ. Hk'awꞈ suhˉ nyi teˇ shawˉ k'o k'o neˇ maˇ Laˇ huˍ yaˇ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve pa taw le. Laˇ huˍ yaˇ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve pa taw hk'awꞈ suhˉ nyi teˇ shawˉ htaˇ k'o ngaˬ hui teˇ hk'awꞈ ma maˇ meuˬ g'a ve caˬ hk'a maˇ k'oˆ le, awˬ hpfuhꞈ teꞈ ve maˇ k'oˆ le, chi ve bon yehˬ hk'aw yuˬ leh leh taˇ leh bon lawˬ ve le. A ma te le k'o hk'awꞈ suhˉ nyi teˇ shawˉ, hk'awꞈ suhˉ nyi teˇ nyi chi ve k'o, ngaˬ hui a zuhˆ uiˍ jaˇ ve ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ ve awˬ hk'aw lo suhˉ nyi ve awˬ nyi ka ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e te leh, hk'awꞈ suhˉ nyi teˇ shawˉ k'o leh ngaˬ hui hpu suh cawˬ ve htawˇ kaꞈ maˇ yehˇ le. A ma te le k'oˆ k'o hk'awꞈ suhˉ nyi teˇ shawˉ ngaˬ hui hpu suh mawˇ yuˬ leh vuiˬ caˇ ve law k'o, ngaˬ hui ca bon ca suhˉ dawˬ suhˉ tawˆ e peuˬ ve k'o naˉ le. Hk'e te k'o hk'awꞈ suhˉ nyi teˇ shawˉ k'o yehˬ kaꞈ maˇ suhˆ, teꞈ suhˉ kanˉ kaꞈ maˇ te, a ma ve kanˉ cawˬ kaꞈ g'a jehˇ taˍ ve le. G'a ha lehˬ leh bon yehˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ g'aˇ le kaꞈ cuˇ caˇ leh teˇ moꞈ teˇ suhˍ teˇ kaiˬ tiˉ te leh bon lawˬ leh G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon awˬ hk'awꞈ piˇ leh G'uiˬsha geh bon ca la ve yoˬ le. Hk'e te k'o hk'awꞈ suhˉ nyi teˇ shawˉ ngaˬ hui awˬ baˬ paˇ kaꞈ maˇ k'ai le. Caꞈ hk'eu caꞈ hk'aˇ kaꞈ maˇ yehˇ, kanˉ kaꞈ maˇ te pa taw leh kanˉ teꞈ suhˉ kaꞈ maˇ te, awˬ baˬ paˇ kaꞈ maˇ k'ai, maˇ loꞈ cawˇ htuˉ te maˇ heˆ k'o, naˬ ve gawˬ ve k'o te maˇ g'a le. Maˇ heˆ law k'o lehˬ awˬ baˬ hk'aˆ baˬ kaꞈ maˇ k'ai ve yoˬ le. Ngaˬ hui suhˉ nyi hk'e le a zuhˆ uiˍ jaˇ ve teˇ nyi, hk'awꞈ suhˉ teˇ shawˉ lehˬ hk'a dehꞈ ce ka ve, bon hk'a dehꞈ lawˬ ve, G'uiˬsha geh awˬ bon uiˍ hk'awꞈ piˇ ve, G'uiˬsha bon maˇ leuˇ ve le. Chi hk'e ve yoˬ. Hk'a sheh k'oˆ lo k'o ngaˬ hui lehˬ shinˉ nyi hk'a shuˍ g'a ka ve laˇ-o teˇ nyi awˬ hk'aw lo le. Yoˬ yoˬ, aˬ ma te le k'oˆ k'o, hk'awꞈ suhˉ nyi teˇ sawˉ chi ve ngaˬ hui teˇ hk'awꞈ ma ma ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ leh g'a caˇ g'a dawˬ g'a chehˇ sha ve maˇ naˍ maˇ gawˬ ve awˬ hk'aw G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ hk'awꞈ piˇ leh, hk'e te k'o peuˬ laˬ ve maˇ daꞈ maˇ na ve cawˇ ve k'o hk'awꞈ peꞈ teˇ sawˉ htaˇ baˬ taˍ leh, hk'awꞈ suhˉ nyi teˇ sawˉ k'o G'uiˬsha geh teˇ geh k'awꞈ haꞈ yuˬ leh G'uiˬsha geh bon ca ve yoˬ le teˇ nyi. Leh awˬ hk'e k'awꞈ na nyi laˇ gaˇ sheˍ ve awˬ hk'e awˇ ceuˬ teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo naˉ le, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ hk'awꞈ caˇ ve awˬ yanˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo naˬ g'a mawˬ chehˇ ve g'a te chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi awˬ hk'e naˬ laiˉ ti laiˉ kaꞈ te chehˇ awˬ lawn naˬ laꞈ sheh tsuhˇ piˇ ve tehꞈ k'oˆ ve chi hk'aˬ hk'e ve tcuhˉ kuiˬ cawˬ leh awˬ hk'e ngaˬ hui laꞈ sheh tsuhˇ piˇ ve le. Leh awˬ hk'e laꞈ sheh tsuhˇ ve chi a k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ hk'aˬ nyiˇ ceuˬ cawˬ leh ngaˬ hui g'a te cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ. Laꞈ sheh tsuhˇ ve k'oˆ law k'o, naˍ baꞈ teˇ a zuhˆ uiˍ jaˇ ve awˬ liˇ hpehꞈ ve le. Teˇ co e peuˬ teˇ co e a shu ngaˬ hui awˬ pfuhˍ pi htaˇ kaꞈ ve te laˬ ve le. Awˬ liˇ awˬ hk'aˇ chi ve maˇ g'a mehꞈ maˇ g'a shuˉ k'ai tuˬ ve Laˇ huˍ yaˇ teˇ caˉ peuˬ teˇ caˉ teˇ htaiꞈ peuˬ teˇ htaiꞈ le. Awˬ hawˬ awˬ yaˇ awˬ duˬ awˬ pon htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ hiˉ yuˬ g'a tuˬ ve chi ve awˬ liˇ chi teˇ maˬ lehˬ leuˉ maˇ hpehꞈ le. Laꞈ sheh tsuhˇ ve k'oˆ ve chi, hk'awꞈ suhˉ nyi teˇ sawˉ maˇ heˆ kaꞈ ha pa suhˉ nyi nyi htaˇ le, hk'awꞈ suhˉ nyi teˇ sawˉ te peuˬ a hk'awꞈ nawˉ ha pa suhˉ nyi nyi htaˇ k'o, ngaˬ hui mvuhˇ shawˉ hpaˇ tu la k'o iˉ kaˆ awˬ suhˉ yuˬ leh ngaˬ hui ve chaw mawˇ chaw kehˉ htaꞈ laꞈ sheh ca tsuhˇ piˇ leh yawˇ geh bon ca, awˬ bon yawˇ awˬ bon hk'awꞈ laˇ tuˬ ve, yawˇ bon naꞈ laˇ tuˬ ve, ngaˬ hui yawˇ geh awˬ paw teˇ ku leh le, vaꞈ shaꞈ ehˉ chi hiˉ caˬ hk'a chi maˇ te leh yawˇ geh awˬ lo bon ca leh laꞈ sheh iˉ kaˆ suhˉ ca tsuhˇ piˇ leh yawˇ geh awˬ bon ca yuˬ ve, liˇ ca yuˬ ve naˉ le, yawˇ geh liˇ ca te ve. Hk'e k'o, nyiˇ ceuˬ teˇ ceuˬ k'o, ngaˬ hui ve awˬ pfuhˍ pi maˇ heˆ htawˇ kaꞈ, ngaˬ hui awˬ viˉ nyi tehꞈ tehꞈ maˇ heˆ htawˇ kaꞈ, yaꞈ hk'aˇ hk'aˆ huˉ lawˬ huˉ, hk'aˆ hk'aw ve kanˉ te paˍ chaw mawˇ teˇ hpaˍ le ngaˬ hui taˍ uiˍ yawˆ yan ve awˬ hk'aw lo yawˇ hui htaꞈ kaꞈ bon uiˍ hk'awꞈ piˇ gaˇ ve teˇ hk'awꞈ ma ve awˬ hk'aw hk'aˆ hk'aw nyi shaw haꞈ shaˉ laˇ ve maˇ k'o, maˇ heˆ leh kaꞈ ngaˬ hui ve, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ ve awˬ hk'aw a pa caˍ bvuhˉ le, a pa caˍ bvuhˉ htaꞈ kaꞈ laꞈ sheh tsuhˇ piˇ ve, hk'e k'o saˍ laꞈ huˉ awˬ nu teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ laꞈ sheh tsuhˇ piˇ ve, chi ve lehˬ awˬ liˇ awˬ daꞈ jaˇ ve Laˇ huˍ ve awˬ hk'aw lo maˇ mehꞈ maˇ shuˉ tuˬ ve awˬ hk'aw lo teˇ co ve teˇ co yaˇ htaꞈ te maꞈ piˇ ve le. Hk'e k'o ngaˬ hui kaꞈ awˬ bon daꞈ ve awˬ bon g'a ve, chaw mawˇ htaꞈ laꞈ sheh tsuhˇ piˇ k'o, cuˇ zuhˬ maˍ zuhˬ laˇ, ngaˬ hui awˬ to hk'aw maˇ maˇ biˇ la tuˬ ve yoˬ. Hk'e te leh ngaˬ hui awˬ to kaꞈ yawˇ hui geh kaꞈ bon ca ve hk'e liˇ hpehꞈ ve pa taw, yawˇ kaꞈ bon ngaˬ hui htaꞈ maˇ maˇ naꞈ laˇ tuˬ ve yoˬ le. Awˬ liˇ daꞈ jaˇ ve. Hk'e k'o hk'e ngaˇ ceuˬ teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo le, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ hk'awꞈ caˇ ha caˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo nyi a ve chi awˬ hk'e maˇ cawˬ maˇ hpehꞈ ve chi awˬ hk'e awˬ hpfuhˍ teˇ le le awˬ hpfuhˍ te ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ cawˬ law. Naˬ, chi pa taw awˬ hpfuhˍ chi aˬ ma pa taw leh awˬ hk'e ngaˬ hui hk'awꞈ caˇ ha caˇ ve awˬ yanˇ chi ve awˬ hk'aw ngaˬ hui awˬ hpfuhˍ g'a te ve le Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ leh awˬ hk'e tcuhˉ kuiˬ cawˬ laˇ awˬ hpfuhˍ te ve chi. Awˬ hpfuhˍ chi ve k'oˆ law k'o, a shu e chaw mawˇ co e htaˇ tawˇ lawˇ hkawˇ shu teˇ law teˇ co peuˬ teˇ co k'aoˍ maˍ daꞈ la ve tawˇ lawˇ hkawˇ cawˬ ve le. A shu e chaw mawˇ co e awˬ hpfuhˍ piˇ co teˇ co htaˇ lehˬ, yawˇ awˬ hpfuhˍ chi ve G'uiˬsha yawˇ hui htaꞈ liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hpfuhˍ htaꞈ bvuhꞈ piˇ leh leuˆ yuˬ tcuh ve teˇ yanˇ htaˇ le, Laˇ huˍ yaˇ chi awˬ hpfuhˍ htaꞈ leuˆ ve ce le. Awˬ hpfuhˍ htaꞈ leuˆ ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ hpfuhˍ chi ve yawˇ yuˬ k'awꞈ la leh, yaꞈ k'aw yaꞈ k'aˉ g'a k'oꞈ e ve vuiˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw, yawˇ uˉ peˍ meuꞈ jaˇ ve hkaꞈ maˇ g'a. Hk'e te k'o awˬ hpfuhˍ pawˇ htaꞈ liꞈ bvuhꞈ piˇ ve cuˇ ve k'o, yawˇ uˉ nawˬ nehˆ cawˬ dawˇ leh tawˇ yuˬ htaꞈ dawˇ ve le. Hk'e te leh awˬ hpfuhˍ chi ve awˬ bon cawˬ jaˇ ve pa taw leh, yawˇ a shaꞈ g'a teꞈ tuˬ ve awˬ hk'aw awˬ hpfuhˍ chi ve yawˇ caˇ keu sheˍ oˬ le. Yawˇ k'awꞈ caˇ keu sheˍ leh, G'uiˬsha tawˇ hkawˇ liꞈ bvuhꞈ piˇ ve htawˇ kaꞈ yawˇ tawˇ yuˬ a ve pa taw leh hk'a yaꞈ k'oˆ piˇ tuˬ ve tiˉ k'o yawˇ shaˍ. Yaꞈ hk'aˇ hk'aˆ hk'aw gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ hpfuhˍ chi ve yawˇ caˇ peuˬ pa taw, teˇ hk'awꞈ teˇ pawˆ ve awˬ hpfuhˍ chi ve htaꞈ G'uiˬsha laꞈ shawnˍ piˇ ve cuˇ ve htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ ve awˬ hk'aw, teˇ hk'awꞈ teˇ pawˆ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ chaw liˇ vaˇ liˇ maˇ g'a mehꞈ tuˬ ve awˬ hk'aw hk'awꞈ caˇ ha caˇ htaˇ awˬ hpfuhˍ k'o teꞈ leh tehꞈ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui laiˉ nyi caˇ hpehꞈ ve pa taw, awˬ hpfuhˍ k'awꞈ teꞈ tawˆ la leh coˇ htaˇ ve a hpfuhˍ co e ve kaꞈ dawˇ nawˇ leh awˬ hpfuhˍ chi ve k'awꞈ teꞈ leh Laˇ huˍ yaˇ caˇ ve awˬ pon hpehꞈ la ve. Nyiˇ law teˇ law k'o awˬ hpfuhˍ chi ve g'awehˇ te leh ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ htoꞈ ma te leh awˬ hpfuhˍ te k'o g'awehˇ te ve le k'oˆ law k'o, ngaˬ hui ve mvuhˇ naw miˬguiˬ hk'oˆ htaꞈ ve mvuhˇ naw miˬguiˬ ve awˬ g'euˆ paw laˇ ve awˬ g'euˆ ba laˇ ve mvuhˇ nyi ha pa htaꞈ shawꞈ tehˆ leh g'awehˇ te ve le awˬ hpfuhˍ chi ve le. Mvuhˇ nyi ha pa htaꞈ shawꞈ tehˆ leh g'awehˇ te ve hk'e le, hk'e ngaˬ hui chaw yaˇ kaꞈ Laˇ huˍ yaˇ htawˇ kaꞈ le, ngaˬ hui ve suhˍ ve puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e le teˇ moˍ teˇ suhˍ te leh g'awehˇ hpehꞈ piˇ k'o naˉ le maˇ hpaˆ daꞈ piˇ. Maˇ heˆ law k'o awˬ hpfuhˍ chi maˇ te sheˍ htaˇ caˬ hk'a k'o teˇ moˍ teˇ suhˍ hpehꞈ maˇ g'a le. Caˬ hk'a k'o yawˇ k'o yawˇ teˇ suhˍ, caˬ suhˍ kaꞈ yawˇ k'o yawˇ teˇ suhˍ le. Hk'e te leh caˬ suhˍ caˬ hk'a cuˇ ve geuˆ leh pa leh caˬ hk'a hpehꞈ leh, tiꞈ leh saˉ leh awˬ hpfuhˆ teꞈ teˇ yanˇ htaˇ g'awˇ teˇ moˍ teˇ suhˍ teˇ hpehꞈ piˇ k'oˆ leh, awˬ hpfuhˆ hk'e le Laˇ huˍ yaˇ taˇ hpaˆ daꞈ piˇ mehˍ, hawˆ daꞈ cawˇ daꞈ cawˬ piˇ, teˇ moˍ teˇ suhˍ teˇ hpehꞈ piˇ mehˍ k'oˆ leh, yawˇ hui ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ ve hk'e le ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ chaw mawˇ co-e ve tawˇ hkawˇ dawˇ suhˍ puiˉ leh, g'aꞈ yuˬ puiˉ leh, co hk'e te leh awˬ hpfuhˆ chi g'awˇ teˇ hpfuhˆ g'awˇ hk'e le teˇ moˍ teˇ suhˍ teˇ hpehꞈ piˇ k'oˆ leh, Laˇ huˍ yaˇ tcuhˉ kuiˬ chi ve yoˬ leh awˬ hpfuhˆ chi teˇ maˬ te tawˆ la ve yoˬ le. Chi hk'e le ve tcuhˉ kuiˬ kaꞈ ponˬ a ve k'oˆ gaˇ ve naˉ le. Hk'e k'o, teˇ ceuˬ law k'o, ngaˬ hui hk'awꞈ caˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui teˇ hk'aˆ leh awˬ hk'e teˇ hk'aˆ kuˬ daꞈ ve, kuˬ leh awˬ hk'e laˬ leh awˬ hk'e k'aˬ hkuiˉ piˇ lawˬ ve, chi hk'e le ve kaꞈ g'a mawˬ jaw le. Ngaˬ hui lehˬ maˇ kuˬ maˇ hpehꞈ ve laˇ maˇ heˆ leh awˬ hk'e hk'aˬ hk'e g'a te ve le. Leh awˬ hk'e ngaˬ hui kuˬ leh laˬ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui hk'aˆ yaˇ teˇ hpaˍ laˬ ve awˬ nu ve hk'aˆ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'aˬ hk'e te leh g'a haꞈ yuˬ cawˇ ve law le. Awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e g'a te cawˇ le, awˬ ceˬ oˇ teˇ hpaˍ. Nehˬ maˇ hk'awꞈ caˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui hk'awꞈ caˇ htaˇ ngaˬ hui hk'aˆ huˉ lawˬ huˉ hk'aˆ yaˇ lawˬ yaˇ teˇ hpaˍ jehˬ daꞈ taˍ ve hk'e le lehˬ, hk'awꞈ caˇ te teˇ nyi htaˇ k'o nehˬ maˇ jehˬ daꞈ ve awˬ viˉ nyi awˬ baˬ ve hk'aˆ yaˇ vuiˇ ve kaꞈ maˇ k'oˆ, neˇ ve kaꞈ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui kuˬ daꞈ piˇ leh hawˆ daꞈ cawˇ daꞈ ve hk'e le, cawˇ htaꞈ kuˬ piˇ leh yawˇ hui kaꞈ sa hpawˇ cawˬ leh ngaˬ hui geh awˬ ha lehˬ a k'a teˇ geh pawehˇ caˇ leh hti caˇ hti dawˬ leh le, ha lehˬ a k'a hk'awꞈ cehˬ hkuiˉ puiˍ awˬ lawn k'aˬ hk'e nawˬ meuˆ leh pawˇ te tuˬ ve awˬ hk'aw lo, yawˇ hui kaꞈ ngaˬ hui geh awˬ lawn ga ha lehˬ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui kaꞈ yawˇ hui geh kaꞈ ga ha lehˬ piˇ ve le. Hk'aˬ hk'e te leh haꞈ yuˬ piˇ ve le k'oˆ law k'o, ngaˬ hui kuˬ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ laˬ htaˇ tcuhˍ k'aˉ hk'e lo k'aˬ hk'e a te htaˇ, yawˇ hui gaˬ la ve awˬ hkawˇ kaˇ yawˇ cehˬ dawˆ bon dawˆ hkawˇ kaˇ laˇ k'o, nehˬ maˇ kaꞈ cehˬ dawˆ bon dawˆ leh yawˇ htaꞈ ca haꞈ yuˬ piˇ leh, yawˇ htaꞈ suhˍ e laˇ leh yawˇ awˬ g'aw lawˉ k'ai tcuh leh ngaˬ hui ve hk'awꞈ cehˬ hkuiˉ puiˍ awˬ lawn yawˇ htaꞈ pawehˇ te maˍ laˇ tcuh ve yoˬ le. Yawˇ htaꞈ te tcuh laˇ, yawˇ htaꞈ te maˍ laˇ tcuh leh gaˬ la htaˇ teˇ yanˇ htaˇ k'o, co teˇ pawˆ kaꞈ laꞈ sheh g'a tsuhˇ ve a ma te le k'oˆ k'o, yawˇ hui ngaˬ hui ve awˬ hoˉ naꞈ laꞈ sheh tsuhˇ laˇ ve le taˍ loꞈ la htaˇ le. Hk'e te k'o, hkehˉ chaw laˬ leh pawehˇ te la teˇ yanˇ htaˇ k'o, ngaˬ hui ve chi ve awˬ shu hk'aˇ suh g'a g'aꞈ yuˬ ve le. Shu k'o pawehˇ te ve hk'aˬ hk'e cawˬ ve ngaˬ hui htaꞈ g'a te maˍ laˇ ve, ngaˬ hui k'o yawˇ hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ k'awꞈ peu eˬ teˇ yanˇ htaˇ yawˇ k'awꞈ k'awꞈ e te htaˇ gaˬ k'o, ngaˬ hui ve chaw kaꞈ le teˇ pawˆ k'awꞈ kuˬ taˍ leh ngaˬ hui ve chaw awˬ hoˉ naꞈ k'o yawˇ hui awˬ hoˉ naꞈ htaꞈ laꞈ sheh k'awꞈ tsuhˇ piˇ leh, yaꞈ shawˉ htaˇ yawˇ laꞈ sheh laˇ ve kuiˬ awˬ teˇ tawn lo teˇ pawˆ ngaˬ hui ha lehˬ leh cehˬ dawˆ pawehˇ te leh yawˇ htaꞈ k'awꞈ suhˍ k'oˍ piˇ ve le. Co hk'e te leh ha lehˬ a k'a teˇ geh te ve yoˬ le. Ha lehˬ jaˇ ve teˇ hk'aˆ tawꞈ teˇ hk'aˆ ve laˬ k'o le, vuiˇ ve neˇ ve kaꞈ nehˬ maˇ kuˬ daꞈ hpehꞈ ve le, awˬ viˉ nyi hpehꞈ leh le. Chi teˇ hkui ngaˬ na k'ai taˍ peuˬ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ awˬ hk'aw lo a yiˉ uiˍ ve hk'awꞈ caˇ ha caˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a shiˍ cawˇ ve awˬ liˇ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw leh awˬ hk'e awˬ nyi ma nawˬ leh chi hpawˇ lo awˬ heꞈ awˬ liˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo awˬ lawn shiˍ paˍ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ naˉ le, g'a k'oˆ ve law k'o naˉ. Chi htaꞈ pa taw leh awˬ hk'e ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ g'a shiˍ piˇ tuˬ ve awˬ pon, maˇ g'a leuˇ piˇ tuˬ ve awˬ pon, awˬ nyi ma nawˬ awˬ leh meuˇ naˍ shaˍ tiꞈ a ciˉ piˇ tcuh gaˇ ve naˉ, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ le hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ g'a tuˬ ve, naˍ hk'a dehꞈ shiˍ cehˬ piˇ tuˬ ve ngaˬ hui a shu yawˇ ve awˬ heꞈ awˬ liˇ chi ve htaꞈ le awˬ nyi ma nawˬ hk'aˬ hk'e dawˇ hk'aˇ piˇ gaˇ le. Awˬ leh meuˇ chi ve tiˉ k'o, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ hpehꞈ ve law k'o, aˉ moˍ k'oˍ teˇ suhˍ tiˉ le. Aˉ moˍ k'oˍ teˇ suhˍ tiˉ ve awˬ hk'aw lo caˬ tiꞈ na tiꞈ teˇ ceh cawˬ ve le. Caˬ tiꞈ na tiꞈ teˇ ceh aˉ moˍ k'oˍ suhˍ hk'aw tawˆ la ve hk'e le, Laˇ huˍ yaˇ chi ve yoˬ. Caˬ tiꞈ na tiꞈ ve awˬ haiˬ yaˇ teˇ tiˇ ve yoˬ le. Caˬ tiꞈ na tiꞈ ve awˬ haiˬ yaˇ teˇ tiˇ ve pa taw leh, aˉ moˍ k'oˍ suhˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le hpehꞈ ve Laˇ huˍ hpehꞈ ve htawˇ kaꞈ, Laˇ huˍ ve chaw liˇ vaˇ liˇ htaꞈ taˇ leuˇ tcuh. Laˇ huˍ ve veuꞈ kaˇ taˇ mehˉ tcuh. Laˇ huˍ ve dawˇ hk'aˇ tawˇ hkawˇ shaˉ hkawˇ Laˇ huˍ ve chaw ceuˬ ve awˬ hkawˇ hk'awꞈ hpfuhˇ daꞈ kaꞈ hk'awꞈ mawˬ daꞈ kaꞈ maˇ maˇ hk'a le Laˇ huˍ yaˇ mawˬ daꞈ k'o, shu ve chaw ceuˬ taˇ yaw le. Ngaˬ hui ve Laˇ huˍ, a shu ve Laˇ huˍ yaˇ ve chaw ceuˬ tawˇ hkawˇ hk'a dehꞈ yaw daꞈ le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ hpehꞈ ve k'o taˇ yaꞈ taw. A ma te le Laˇ huˍ yaˇ hpehꞈ ve leh yaꞈ taw ve ceuˬ cawˬ ve laˇ. Yaꞈ taw tuˬ ve chi ve awˬ maˇ cawˬ le. Laˇ huˍ yaˇ hpehꞈ ve k'o, ngaˬ hui g'a yaꞈ taw tuˬ ve lehˬ, ngaˬ hui ve chaw liˇ vaˇ liˇ htaꞈ leuˇ baˬ leh shu ve chaw ceuˬ te k'ai ve cuˇ ve lehˬ yaꞈ taw tuˬ maˇ ve le. Hk'e te k'o, ngaˬ hui Laˇ huˍ ve chaw ceuˬ hpehꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, ha lehˬ jaˇ ve, nyi ma sha jaˇ ve, ngaˬ hui ve chaw ceuˬ hpehꞈ la ve, Laˇ huˍ yaˇ teˇ ceuˬ hpehꞈ la ve htawˇ kaꞈ, ngaˬ hui awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ maˇ maˇ piˇ laˬ piˇ. A ma te le k'oˆ k'o, Laˇ huˍ yaˇ chi ve hk'awꞈ teˇ mvuhˇmiˬ kaꞈ Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ chehˇ maˇ peuˬ le. Kaˇ laˇ mvuhˇmiˬ maˇ k'oˆ, Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ maˇ k'oˆ, Htaiˇ mvuhˇmiˬ, Laˇ mvuhˇmiˬ, Manˇ mvuhˇmiˬ maˇ k'oˆ, teˇ kaˬ le le kaꞈ Laˇ huˍ yaˇ maˇ chehˇ ve maˇ cawˬ le. Hk'e te k'o, hk'awꞈ hpawˇ chehˇ ve kaꞈ, Laˇ huˍ chaw ceuˬ ve tehꞈ shu suhˍ piˇ le. Laˇ huˍ ve chaw ceuˬ tehꞈ shu suhˍ piˇ, Laˇ huˍ ve tawˇ hkawˇ maˇ mehˉ maˇ shu k'ai tuˬ ve awˬ hk'aw lo, Teˇ g'aˇ le le kaꞈ cuˇ caˇ leh ngaˬ hui Laˇ huˍ ve chaw liˇ vaˇ liˇ coˇ htaˇ ngaˬ hui awˬ pfuhˍ awˬ pi caˬ tiꞈ na tiꞈ ve htaꞈ taˇ luˇ piˇ le. Teˇ moˍ teˇ suhˍ tiˉ te leh ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ ve chaw ceuˬ maˇ la piˇ. Tawˇ hkawˇ shaˉ hkawˇ shu mvuhˇmiˬ hk'oˆ kaꞈ shu shaw suhˍ daꞈ piˇ. Ngaˬ hui ve Laˇ huˍ yaˇ chaw ceuˬ hpehꞈ ve chi ngaˬ hui lehˬ ca k'oˆ law k'o, ha lehˬ tuˬ cawˬ maˇ jaˇ ve yoˬ le. Awˬ bon uiˍ hk'awꞈ tuˬ kaꞈ maˇ jaˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ pa taw leh, ngaˬ hui chaw ceuˬ htawˇ kaꞈ daꞈ tuˬ ve hiˉ yuˬ tuˬ ve kaꞈ maˇ jaˇ ve Laˇ huˍ chaw liˇ vaˇ liˇ kaꞈ taˇ mehˉ tcuhˉ teˇ hk'awꞈ pfuhˇ teˇ hk'awꞈ le. Awˬ hawehꞈ nu caˇ kaꞈ gaˬ kaꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ cuˇ caˇ leh hk'a dehꞈ maꞈ piˇ leh hiˉ yuˬ tcuh k'ai le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ le. Laˇ huˍ yaˇ hpehꞈ ve htawˇ kaꞈ taˇ yaꞈ taw. Laˇ huˍ yaˇ hpehꞈ ve htawˇ kaꞈ ha lehˬ le hk'awꞈ k'ai kaꞈ ngaˬ Laˇ huˍ yaˇ tehꞈ yoˬ k'oˆ leh, nyi ma hk'aw hk'a dehꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh hk'awꞈ k'ai ve kaꞈ maˇ k'oˆ, teˇ g'aˇ le le kaꞈ a shu awˬ to hk'aw a shu ha lehˬ jaˇ ve awˬ pon ngaˬ hui Laˇ huˍ hpehꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui awˬ pon hk'aw ngaˬ hui chaw mawˇ co htaˇ kaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ ve awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le kaꞈ nyi ma hk'aw hk'a biˇ cawˬ piˇ le, taˇ baˬ hk'a biˇ cawˬ piˇ, chi hk'e le awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ le. Laˇ huˍ yaˇ htawˇ kaꞈ le. Awˬ leh meuˇ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Shiˍ kuiˬ shiˍ cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ naˍ ngaˬ hui Laˇ huˍ hk'awꞈ caˇ ha caˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ liˇ teˇ hpaˍ maˍ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le. G'uiˬsha awˬ bon naˍ piˇ. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, a viˉ paˍ kaꞈ le, saˍ laꞈ teˇ maˬ hpehꞈ ve le ngaˬ htaꞈ kaꞈ maˇ suhˍ maˇ biˇ maˇ lawꞈ ve awˬ kuiˬ k'o nawˬ maˍ laˇ ve hk'e le le, ngaˬ hui kaꞈ g'a hiˉ yuˬ k'ai ve le. Chaw yaˇ k'oˆ ve chi ve awˬ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ suhˍ ve kaꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve le. Nawˬ htaꞈ kaꞈ ngaˬ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi ngaˬ maˇ suhˍ kuiˬ kaꞈ nawˬ geh awˬ ngaˬ g'a hiˉ yuˬ ve le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi ha lehˬ ha k'a laꞈ sheh caˉ leh teˇ geh te k'ai g'a tuˬ ve g'uˇ suhˍ paˆ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ nawˬ htaꞈ awˬ bon maˇ maˇ uiˍ hk'awꞈ laˇ ve yoˬ le. G'uiˬsha bon naˍ piˇ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ.